Neli kachinghon, nihang nijang nirap nitur kedo-an sungsi so Karbi sitame, karkli kaphijo aron barim, aron kedo, Hemphu Mukrang Pira Sinja Than Thili Penghu Recho Barithe Arnam kirim, lapen kaprek angtar kirim atum an sitame, se karkli ke-un-e pen akaprek adhorom dun nangne. Hem, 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 hem Arnam. Nihang nirai Arnam, nijang nirai Arnam, nirep nirai Arnam, nitur nirai Arnam, arpan sirkep, arjon sirkep, nikim Arnam, nirang Arnam, pinchong Arnam, pinthi Arnam, somse Arnam, buche Arnam, arju puthe Penghu Recho Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam. Karbi kerai Arnam. Kardom. Neli kachinghon, nihang nijang, nirep nitur kedo-an, sungsi Karbi karkli kaphijo, aron barim arat kedo-an, po phurun pen pai phurun, kadokave Hemphu Mukrang Pira Sinja Penghu Recho Barithe Than Thili Arnam ahirjume kelong raprap a-Karbi kedo-an aphan neli ning aklong pen nangtum aphan kardom, neli nangtum aphan pi kardom. Pini neli nanglitum athengno kevang ke akenangsot. Labangso alam arjan langbom pen nangli akaprek nangli dam-ikri, lang-ik vet tha, lapen nangliphan ale long-ik vekji. Neli pini nanglitum athengno kevang ke nanglitum aphan nangkarju lamthe isi pen nangli labangso alam arjan along pen nangli ale thedung long-ikji pusi neli ningthe. Lasi neli nanglitum athengno kevang alamthe lapu helo. Nanglitum aphan karju kangtung, lapen neli kachini kangtung. Lasi nihang nijang, nirep nitur kedo-an sungsi so Karbi karkli kaphijo arat aphansi lamthe isi neli kacharju. Lasi nangli hem along kechengsi Barithe Arnam kiridun doma? Lapen labangso Barithe Arnam riboi angbong pen nanglitum kaning ridam, kacharkli un-e lapen labangso Arnam kiri un-e, labangso Arnam abophong aphurun kapajut un-e, lapen thu nanglitum labangso Arnam, sining recho Arnam aphan karkliji aphan ase amen pen chenglok akurusar, kasiksak kedo pen ajok, mate laso ase amen nanglitum labangso hem, labangso angtar ribom angbong pen nanglitum kurusar abang apor pe pen nangchevoi pijui pen labangso angtar nanglitum along dokok pen ase amen kacharkli thekthedet lapuson angdeng bikok do. Lason athaksi Dor Lamki, Arjon Bungthor Pamtim, Sonsuri nanglitum ase kiridunbom aron pen kurusar ikethan tekang angthun an nanglitum tokdundedetlo. Amat laso angbong pen kurusar chevoijui pen nanglitum ase amen kadokave ta lapu kacharkli thekthe pen ajok lapu biprong mate lapu bikok angdeng angdeng ta nangtum charkli thekthedet, aningkan aningkan ta arkli thekthedet kurusar kave pen ajok lapuson nangtum along doma? Jongsi do pulo tangte, lahai akejok vanji abidi aphan neli along nangtum nanghumri-iknon, neli nangtum aphan thedung akerap nangpidun-ikpo. Nangtum thang matha nangne. Lahai Arnam, lahai arni, Arnam kethe, arni kethe, Arnam amen an neli nanglitum aphan bidi keme sore keme pen neli nanglitum aphan ipajirdunji. Lapen Penghu Recho karkli, Lamki, Pamtim, Arjon Bungthor, Dor, lason athaksi kaprek kaprek ase karkli along nanglitum akasiksak doma? Lapen thu nangli hembang along nanglitum labangso kurusar aron Arnam amoton kopilone akebeng akephang katipu ason doma? Lapen thu nanglitum along lahaihui aporom aputhi, saphong, mate asi amen kechokche keledamde ason dolang ma? Lapen nanglitum akuru angthun, nanglitum atirim angthun, aphusar phusar phusar kachechinine dolang ma? Mate dokok do ma? Lapen adunthu, nangli Barithe arnam kiri, kaprek kaprek angtar kiri pen saru sarhang nangli hem nangkirim dunthuji aphan, labangso asi amen, labangso angtar nangkiri dunji aphan nangli somar sopinso kave pen akesung akeboi do ma? Lapen thu, nangli laso asi amen, prekjam asi amen nangli kiri dun pen, nanglitum si amen en rim dunde aphrang, charli dunde aphrang, kuru nanglitum dokok pen ajok lahai asi amen tok dunde aphrang aphrang kurusar kachevoi jui pen akasiksak non kacharkliji ason amung kachinine asi amen kachini dunde angtar nanglitum kiri dun ason do ma? Lason thakthak si nangli kaprek kaprek arnam aron nanglitum kacharkli, aningkanvang kacharkli along kopilone nanglitum aphan laso asi amen pen ba laso angtar pen ajok kasiksak ir do ma? Jongsi do pulo tangte neli along nanglitum nanghumri iknon. Nanglitum nangkahumri pen nanglitum khedung, nanglitum aphan ale mate isi abidi sore mate isi nanglitum aphan akerap neli ahin pen nangkepidunji do. Lasi neli kachinghon kadokave arnam pharo arat kedo-an asonsi Karbi akhei aphan nanglitum se karkli un-e pen kaprek adhorom rimdun ik nangne. Nanglitum jongsi lahai ase kacharkli un-e do pulo tangte nelitum along mate neli along nanghumri iknon. Nanglitum kacharkli un-e ase do-an seta neli nanglitum pen chingki chethan ponsi nanglitum aphan nangpajok dunpo lapen nangrap dunpo. Kardom.